wangolo kwatia wabunke munzo tuteke kwenda kubikalo byanke ya muzita yandi bakembi kwa kuyandi kwanlembami yandi kwazola yandi kwaluvuvamu yandi impeo tukokilanga bankaka mposi mpeo evo mposi yandi ikioji yandi iyenge yandi inlemvo bamama muri tulanga yaya mbindu bukalonganga meme malongi mamyaka mena kanchi ndinga ikasalilanga yakuteto na lemvo ndinga ina ya velour na lembo meme stamuka la boba ni ketotela kansi foti wa mona kakana deke buna kyo ikalulu kya bayaya kedinga tulanda fwani josio ya vita bosina mukana kusona ya mki siwa pakananga watangi na bikalulu bina muyandi bekikende ya mbotebe buna butomono tala bikalulu bya mpila yayi ngeye ya vita wamana kwenda songa tia kulongo longo mutomanga ashiki wamana nataki ngolo kulongo longo lwa mutomanga ashiki wamana nataki kesa kwenda songa kikesa ngeye kwa bakala longo mutomanga ashiki ngeye bikalulu bya kubya tengi bikalulu bitengi byako ndembami sola luvuvamu ndemba kyozi kakisukani tikeka bonso kyo kikanganga mazabura forti kani kyozi kitivovila kyo bila musoma namona vo mutatia tuneki kyo muzulu ngeye tula mwa kyozi asibo mutakafu ngange yo manana tadaka tikioji kingi wa butia pambuta tuneki kuna ngiyaka kulukidilaka ku kioji kilutidingolo kuna kadileni kale yaka jambote kuna futalanga chantangu kioji kyonge futi sadila me chantangu futi sadila bikalu byako byo byonso vanta lishamuta wabunge yemutawa manavwata kyoji buna mutita kuduto kijanda babokilanga buna muti wavwata kijanda kala jakapakala kutirima tokojo beto ubundu ya Kongo samu tatutanga nyo wote kumbia nina bakala kubeji vwata kijanda ko kutisonga bunge munzunge ipakala ngatika bwako ipo ni ibonso bobo yaya buketi sakale mama natakioji ikwange yempe mutoeza mutula lya kafitia pasilwa dela kana mumuni umosi sabu bikalulu bya binge tibyo vutukila ngatu pebe tutu na vava kali mujinzo zeto babingi tomba tositsanga byo akwa bingi katusitsanga eto byoko ngeta bayaya babingi bayikazola mungu ataka kambati luvunu kemi ikombo mpati oba vwadanga bayaya kamunitukaka kanti na muntima mpati wakavwekiselelwe kakwandi kwangolo kwangolo kabobo kutufutikadila bayaya kabunako
yaya bikalu byatu tomono songa makongo katundeti makanda wo wetu makongo ko kilo kingi tuna wa unene we ni tutudi limo kwa mu apapila pasito kutangira bikalu byatu tomono songa bya bayaya bonso kubya sona manamu makongo bonso bakulu bisi mazulu bavani na duve kwa ndongya kongo musomi kabyo bikalu byatu meditoma tanguzula bya bamama byatu meditoma tanguzula bya batata una mushinzo zeto petu sadilanga bonso bo yodi longi pebetu difutu kwenda yetu kadi katuleni kwenda kitunga cha pamba ko ututele mu kwa mutama yuma yeko ya vita betu mpenda katukotisa mu mutima myeto kuna nzo ngeyaya vo dia utulanga yenda wasoba ngeyaya vo ikesa umanisanga batadisha toko lyaku wenda wasoba ngeye mpembuta mvukijanda kwa kubakulati kuwatisa kwa nkento wako wenda wasoba konso muntu bafurujane kadi bikalulu bya bibya kabula tata nzambe munkento wabakiye bakala bubi bwabwane longo lwakedika bango tomba vanga maduva luvamane ibyo byo bikaji lubikwela nanga bubi dela kana yekenzo yebakala longo makwela matomele sabe bikalulu byo wankento bina bonso negative byo wabakala bonso positive munsinga byanza jikinya kura ichenzi besoma yikima bukuntu wene nakunde bisa meso makisa nkembo makwela makedika imakwela manatanga nkento yebakala mukituka se muntu musikwandi muntima yemumwela ngeti futukila makwela makedika imakwela manatanga nkento yebakala mukituka se muntu musikwandi muntima yemumwela vafuluki kondolo ngwizani mungindu mumpwila yemumwela mukento yemubakala makwela kamena ndiko kana mpekuvo nkento yebakala bakwela ne mufukyanisi vongwizani kayenako ngwizani betifo vila ya ntima zola kwa ntima voka kedika kakwenako kana mpebe tukwaku bakwele se mufukyanisi basaku munimu bibundu kanchi vongwizani ya ntima ikondolo longo mutomanga akwala asana muna mutasikoti yaya vita petikululomba mutoma dunga ngwizani ebe topeti yosyamisa mubisambu kitusadili bafuluki aki ebe titatamana yemumalongi metetikuluwana usyamisa ngwizani ya ntima yoyo kakaina lunda longo lwenu beto mpitina vava bukembi voka tulendi kwenda bampamba ko munajinso mpebeto petusha tusyamisa mpengwizani beto munajinzo zetu kali nzoza njingizo na zavualanga ne ingeta tuzolele vonzoza bamakesa za kalafwani kentangine na fwani kenta nzoza makesa malongo mamakesa makala mungemba iruvuva mu makala mungemba yeruvu bana bakongo bamona mu beto bonkatika beto tunabatoma samso mu kimvumi na chakongo dina tani na pebeto jinzo zeto kali ifwani kyo kikanene mpitu nasonga kwa mutama yuma yaya vita ngati kabwako makwela makedika bakembi lyaka mwamu makongogo ingwiza ni vakati kwa mwela ntu vakati kwa mwela ye mwela ntu ye ntu ntima ye ntima nsuni ye nsuni ngeti futukila makwela makedika ingwiza ni vakati kwa mwela ye mwela
ntu ye ntu, ntima ye ntima, nsuni ye nsuni. Makongo pipi tapimene. Mwela ye mwela. Tukwela ne munzobuna na mumwela. Mukifwala nsitulenda ta, mukipelo bien spirituellement. Tufutikalanga pe bavu, bavukana. Tufutikalanga pe bavuka ma tufutikalanga mukimosi. Tufutisangolovo twakalanga mukimosi. Idina makwela mambote malunga kabufwana nekuvo bakala kyalumingu wele kuneyo apostolique mbokim nkento wele kitikusebezo mtangu yoyo kabena bavukana mumuhera kutu makwela mampila yoyo kembi kuvo simafwa wo mtekanje mena we bakala kutelanga muno sumbula mena musumbula kya muangana no sumbula kya muangana c'est sumbula ya un danger foma lenda muangana kadi wele kuna dusamflon kaka kide kudabaka kuna mankaka kitukenda baka mboko tiku mama wala nkikenta kwenda ka kupaka le yako ke Keba. Kadi bon kama mko tuishi Ingeta votu wili malongi metu kakieseko kitika mayangi kwe evo kiese mayangi tukubika moto totonda mtakia mase musola mungangu yemulendwe bika luseplofu mwako ulasikila mu ingeta tulweki mutangwa mbiekolo ya makwela
shanti. Appelle Makwela. Appelle Makwela shanti shanti. Appelle Makwela. Muta mayuma sikoti yembuyaya vitansemi. Beto unuki aki. Kiese Mumazulu, kiese Bantu. Tout est la même fioti. Mutaluza, tu vas non dire tout souvent pour moi mako. Beaucoup bioleka. Non non non. Tu vas non dire tout souvent pour moi mako. Ibila. Ibila. Ibuka. Ukena fumu atemona. Ukena petino amitino. Oh oh oh. Ukena petino amitino. Nikuka. Ukena petino amitino. Oh oh. Imuyani peto bakatuka. Oh oh. Lumbukia Seva, Lumbukia Kembo, Lumbukia Dia Yenua. Lumbukia Dia Yenua. Lelo. Kansite kila diodio. Ah, pampai. Kumakwela tuisidi. Mamumo lemena. Longo yemakwela. Longo ya vita utasikoti ya vita bazaya na kwao longo kansi utasikoti mwenivo monoka ngina suku na mulongo ko singenda kukweli koko makwela masangisi kana jambuta sikoti kukiseye kukingudi kana daya ya vita nseni kukiseye kuna makwela momomo makanda mama maya mafiti voata mbutaka kemi ngui omwizanika yenako makwela mbekamena kutu ko riba tukozyo tomeno kundanda vongwizanika yenako makwela mbekamenako kadi baba bola bateka zona na kwao makana mama ya kabaza yako kasi twele toke tutasikoti anvo yeyaya vida mbuta ngaipe na sana batwe ngaipe babota ngaiye tutasikoti vo ibonzobobo abo ikangeta bwabu mononganga nzambi mweni kumbatiri fumweto ne mwanda nsemu watomene tunga bantu watungiri baba yala watungiri pe banganga nzambi mononganga nzambi kwa mengena kanganga nkisi ngutu ko nganga nzambi utwadisanga utane nanga uvulu sanga usaku munanga bonso bampelo benenezi prete sa kakese kwe tope mundu nya ko ba prete bena epaka sa nkindu myan epaka sa nkindu myan epaka sa nkindu myan nzambi wetitwa bisabu abusambu kyambiekolo kanzuluto makundibu katuna yandika sambu kya kiko fuka tutekele dia biuvuko kadi betuka tuzuli baka mama mbuko unase yandi ifo ba babieka makwela
kansi nkutu eki na eki ebu na ebu buna byuvu tuzoleledia kadi tuwilu vava tata kunzi longele yandivo makwela dimbu kyangwisani buna yeyaya vita kimpa lefuka miyoyo vita beboni wakele yeto yaya vita nseni yaya vita akansi kwa kunkulu mkini yaya vita kimpa buna yaya vita kimpa peka kakese kwe buna vo muntu mweni vo mono bila kena yame yaya siko buta sikoti mayuma ye yaya vita nseni vava vatwena kasangula lembu kusu kakizi ni kwa ni ko e kakena mpe kwa ni ko eto babonso no tuzo relevo makwela mama masala mboki tangu yoyo sitopula makungu matatu muzola mungangu mulendo tutondele bwabu si atelimisa kanda ya mbuta sikoti mayuma utela metikanda diani kukisei kukingudi kobe na baba kansi byuvu diaka tunalia kwa baba ingeta onosia pova ukibeno sura futuki beto bibuti bya mbuta sikoti mayuma nolono ti mayuma mumamo mataridi fukansi kya makwela vantalisa mbagi za zuri entoto kwa ntimamieto ye muzola kwa ntimamieto yaya vita nsemi bonsokento wa mwaneto mbuta sikoti mayuma vo ibobodeni na lusingi sake ibobodeni ne ingeta ibobodeni ne ibobo ndono ingeta ibobo muzola mungangu mulendo tutondele bwana kwe bwabu etibalo la meso mame kulu monso lwana ngatu kanda ya vita nsemi bode na yetu pe batela ma kilivo toba dia byuvu pe ba finga fyote lwa kalaba mose kilivo toza yabo kedi kangwiza ni yena ukala fulu kimosi ngeni Tuweza ingeta beto bibuti yaya vita nsemi dolono beto bibuti yaya vita nsemi mumamo matadidi fukansi kya makwela vantalisa mbangi za zulu yentoto tetitambula mukelika ya muzola yaya vita nsemi
tukunda tolono Wizani tulombele ngamja mpembo atata nzanga mkungu. Wizani tulombele ngamja mpembo atata nzanga mkungu. Wizani tulombele ngamja mpembo atata nzanga mkungu. Mkungu afumwetoni mwanda kongo tulombeko ingeta ibogo. Kinika nsuka kia udambila Tata nzanga kumwene ne mwanda kongo na budimbu. Kubele bakuru, kubele bantu, chongo na chongo zimenipetana, na mpungwe, wanga. tukunda ukukimosikaka makwela imbo kya ngwizani Makwela idimo Ngwizani, tena ni mujaluwa wanu. Wakati kwake tuibakala, ilungane mbenulungwe za mtoto Getu kutambula vantanisa mbangi za zulu ye mbangi za mtoto. bonson kentwame Bonson kento ame. yengina sadila zola ngangu yelendo Yengina sadila zola ngangu yelendo. yabatata bamputulendo Yabatata bampungtulendo. mukutombila mambote Mukutombila mambote. yitani na luzingu lwaku Yetani na luzingu lwako. mukinsuniye mukimpeve Mukinsuniye mukimpeve. ingeta ibobo Ingeta ibobo. ingeta wagu kwezidi kwa yaya vitansemi tulanda mono yaya vitansemi Mono yaya vitansemi. mukeleka ye muzola kwa ntimame Mkeleka ye muzola mantimame. ngeye mbuta sikoti mayuma Ngeye mbuta shikoti mayumi. ngeti kutambula Ngeti kutambula. vantalisa mbangi za zulu ye mbangi za mtoto Batalisa mbangi za zule mbangi za toto. bonso bakala diame Bonso bakala diana. yengina sadila Engina salila. zola Zola. ngangu Ngangu. yelendo Yelendo. yabatata bamputulendo Batata bampungutu. mukutombela mambote Kutombela mambote. yitane na luzingu lwako Etani na luzingu lwako. mukinsuniye mukimpeve Kinsunie mukimpeve. ingeta ibobo Ingeta ibobo. dikangamane vantoto dikangamane kusulu nempungwe wanga tuizana Bandanga Luiza Diaka Luiza Lukalamu Lukongolo Wansutu Kadidi Tuizana Il faut tout à fait manima la condolo meno fotografio ya tukunda dilankwa tulendo kumbumosi Echinwana muna vita iwasila
vita pour somo na Kongo da Mbimba sikilisa mtima na wasuku Kongo wiza onkwa tulendo nge nkwa tulendo atumka mvita do wiza sasa na makisama mungiza kuna tangitila ku Kongo wiza onkwa tulendo kinkolega kwa Kongo zamani za kuna tantu za katula mpotete ku Kongo wiza onkwa tulendo ingeta ibobo bilanguiza ni mosi wizani tulombele mudia kembo atata za bungu kwa pumwetone mwanda Kongo tulombele go ingeta ibobo simbi bya mvita mukinzungila kyau bika simbi bya mvita lunungula tata za bungu bya kulumuka mukinzungila kyau bika bakala ya mutamusa so mfuru bya bio bika batane na mutatu mema mfuko mwini munkumba fumwetone mwanda Kongo tulombele go ingeta ibobo lutano no mosi munkumba tata nzambe mpungu ikasibi da zuri mtoto yatani na nitwani mwanda semilongi ya Kongo yatani na bundu ya Kongo bundu ya nsilo yatani na makisa mabundu ya Kongo yatani na nkangwa ba Kongo yatani na mtoto memima Kongo munkumba fumwetone mwanda Kongo tulombelego ingeta ibobo simbi da kimbuki mosi ilikante mwasibi da kimbuki bene ngumba wiza wafuza bela bali tuza ilikante mwasila dovo imberu babyo kabila yake lendo mbangu tuko ilikante mwakimbuki wabatani na mukati kumbasi mtangu sa soi mfuru babyo mkumbu afumwetoni mwanda Kongo tulombelego ngeta ibobo tinika nsuka kamudambila tata nzangu tumwene ni mwanda Kongo na bulimbu kubele bakulu kubele bantu songo na songo zimenibetana nempungwe wanga kunde no mataya lufanda makesati makesati
Tukonde no bisi kufukama na tata wavala kana ntima myao ngika kalenda vana moyo nekongo talabana ba masumu manza mena yao kamwanki bakusulele ubasaku muna mungolo zako nekongo talabana ba bisi kufukama na tata wabasaku muna basala saluki wasila nekongo talabana bako simba ntima mya bana bako basadila ludi muhinza ntima myao ngemititomba nekongo talabana bako sielo byantantu byena diela lufulu lwao imampya dozibula meso mao nekongo talabana bako sola mungeko na yao mambika malendi nungako mulendo kyako bana nunga nekongo talabana ba bisi kufukama na tata roba furu za mulendo kyako katula tombe mubao nekongo talabana ba kumbwa mfumweto ni mwanda kongo tulombelebo ngeta ibobo tata nzama fumu sakmo na bana ba dolono mkunga ikatata nzambe mpungu kakulubangu nazisikyandi ye kaluvana yenge bikatata nzambe mpungu bikatata nzambe mpungu kalufuluza mungolo zandi ye sakumuna mvuilu zeno tubula nkosi lwatubula ngo mwana muntu kavyoka vwangi pati yenganga lwabuta bakento ye babakala mpati yenganga nempungwe wanga mbila kone mwanda mpungu
nzambe alonungu mbila kuselekulanga ngwentangu ye mbila kudiaminanga ngwentangu mayanti kanga mutata nzambi masukinanga pe mutata nzambi kwa nzambe alonungu ngetilomba kadi kwa mfumu nzambi balombanga kavena muntu ngutukovwidi lendo muloka mufinya ye mukulutabi mbevo bulukondo lobila njona una diomeka bika mambimane mamvutukila basimbi kalonungu tetilomba kadi kwa mfumu nzambi balombanga bikunanga muntu vavantoto ibiobyo sikayonzi kampe wonso unadia mfilu yandi unalomba meno ingeta ibobo tukunde no ngaka futukadiaka ambotetese kwa kukongo wisa onkwa tulendo ingeta ibobo bila simbi bya mvita mosi bika simbi bya mvita lunungu la tata nzambi ya pungu ya kulumuka mkinzungi lake yao bika dakala yangu tamu ya zoni fulubelio bika babatani na mutatu nyama mfuko wa mwini mkumbu wa mfumajoe na manda kongo lulomeko ngeta ibobo simbi bya kimbuki bika ntemo wa simbi ya kimbuki bya nebumba wiza wa fuluza bela bya mituzao bika ntemo wa sila jovo bibego bya bioka bina byake lendo mubambu tuko bika ntemo wa kimbuki wabatani na mukati kumbazi ndamu za zoni mfulubya bio mkumba wa mfumajoe na manda kongo lulomeko ngeta ibobo tukunde no talozaya insa Kongo lya kala Kongo ukantete gansuka tutelama beto baboye ibila nkunga wo Kongo lya kala Kongo ngeta tutolele kangu lenga vwanda kansiba ubatelama kangu uvwanda kangu tuvwande no tatambika mbila za nsuka mbuta sikoti mayuma yeya ya vita nseni luzola bantu babo lukala mafuta mu mafuta kamaza mu mafuta ko kanzi mungwa mu maza ikasi bya mvita simbi bya mvita galutana na mufulu bya byo ibika mwanda velela kalutwalisa muzingu kieno kya kwele mvu nkumbwa mfumweto ni mwanda Kongo tulombele bo ngeta
munu lwa tata nzambe mpungu lwa sikila mubeno imubana beno. Tata nzambe mpungu kakalu na sadila. Tata nzambe mpungu kakalu na kembela. Yesani sina mumvu myamvu yamvu. Kali babo yebe biobe na kusuri yeba ntoto bivuilu kwa yandi. Kadi tata nzambe mpungu iwa ntete iwa nsuka wankaka kena nkutuko kumbwa mfumeto imwanda Kongo tulombele bo ingeta ibobo tini kan suka kan ngudi ambila beto babonsono tata nsambu tumwene ne mwanda Kongo na budimbu kupele bakulu kubele bantu songo na nsongo zimeni betana ne mpungwe wanga tukunda muzola ngango lenu muzola mungangu mulendo bika lusaku munula batata bampunyo la sikila mubawe badi atatiti gato atobula nkosi batobula kulu handi sinza babo bani natonda mfumu yenga ingeta tukunda diaka mutatu kama semuzola mungangu mulendo ingeta butaye yaya sambuketo kyambiekolo kimani sikansi silwa sinsu na buku ya makwela kaye registre buku dio dina yeto makwela mamonso no matukwedese tezo kya makumole etanu mamakwela unankanda ukalanga yeto musinsu na papare beto tukwedese yembangi sena yeto va situation na samu kani konsuka ngeta bika rusako patatu wasikape vanda tutote